Pagi ini saya mohon izin minta waktunya sebentar, kurang lebih 10 menit ya Bu-Ibu. Kali ini saya akan melakukan penyuluhan tentang ISPA, infeksi saluran pernapasan atas, yang sekarang sedang marak karena banyak debu polusi nggih. ISPA, infeksi saluran atas. Apa itu ISPA? ISPA itu adalah infeksi saluran pernapasan akut yang terjadi secara tiba-tiba yang menyerang hidung, tenggorokan, telinga bagian dalam sampai paru-paru. Biasanya itu yang banyak terkena itu anak-anak usia 2 bulan sampai 5 tahun. Kemudian apa penyebabnya ISPA? Ada yang tahu penyebabnya? Penyebabnya itu adalah bakteri, 1 ya, 2 virus, 3 jamur, yang keempat itu aspirasi. Aspirasi itu kalau anak-anak kesedap ASI bisa jadi batuk ya. Kemudian tanda dan gejalanya apa? Untuk infeksi saluran pernafasan, tanda dan gejalanya itu kita ada 1, sering batuk. Ya, ada anak-anak yang sering batuk. Lalu kesulitan bernapas. Kemudian sakit tenggorokan, pilek, hidung tersumbat gitu ya, demam, terus sakit telinga. Kemudian anak jadi rewel. Kalau sudah rewel itu jadinya anak nafsu makannya berkurang. Nah, di sini saya akan menyampaikan tentang etika batuk. Bagaimana kalau kita batuk atau anak-anak batuk? Pertama, yang paling aman adalah 1, gunakan masker. Pakai masker ya Ibu, kalau pergi jauh kemana karena polusi banyak ya, paling aman biar terhindar dari infeksi saluran pernapasan itu pakai masker ya. Kemudian yang kedua, kalau kita batuk atau bersin, tutup mulut, tutup hidung dengan lengan bagian atas. Pakainya lengan ya bagian atas. Terus yang ketiga, tutup mulut, hidung pakai tisu. Kalau batuk pakai tisu ya Bu. Pakai tisu, jangan pakai tangan. Pakai tisu, langsung dibuang ke tempat sampah. Kemudian yang terakhir, cuci tangan pakai sabun dan air mengalir. Sudah ada yang tahu cuci tangan, 6 langkah cuci tangan nggih? 6 langkah cuci tangan tak praktekkan. Maaf ya, saya agak berdiri. Cuci tangan pakai sabun itu 1 caranya. Ini sabun udah dikasih, ini ya 1. Itu enggak apa-apa ya. Tangan belakang. 2, masuk ke sela-sela. Tangan kanan, tangan kiri, ini kedua. Ketiga, ini nggih. Ketiga, terus keempat gini, kayak terkunci tangannya. Kemudian kelima gini. Nah, gini ya. Kelima. Kemudian keenam gini, diputar-putar. Kita lihat. Itu nggih. Kalau pakai sabun cuci tangannya kurang lebih 40 sampai 60 detik. Tapi kalau pakai hand sanitizer atau hand draft itu 20 sampai 30 detik aja. Nggih, gitu nggih Ibu-ibu, bisa diterima nggih? Bisa. Oke, terima kasih. Sudah mudeng nggih? Insyaallah. Tak kasih pertanyaan boleh ya? Boleh. Oke. Berarti ya. Bahasa mana ini? Tanda dan gejala kena ISPA itu apa? Tunjuk jari ya Ibu. Saya Bu. Tunjuk jari ya. Baca. Ya, 1. Nggih. Terus sakit telinga, anak rem. Salah satunya itu ya, betul ya Bu ya? Dapat, makanya dapat. Kalau begitu pakai tisu ya Bu ya? Apapun pakai tisu. Ada lagi, kalau ISPA itu yang diserang apa? Anak-anak, baik dewasa yang diserang itu apa? Aku. Ya. Silakan Bu, yang keras Bu Sopi. Saluran pernapasan. Oke, apa meliputi?
Tenggorokan. Nggih, telinga ya. Serta nafas bagian dalam. Ya, paru-paru. Betul, Ibu-ibu. Dapat kalau basuh pakai tisu ya, Bu ya. Tadi bocor duit wifi. Kiranya cukup demikian ya. Atas waktunya terima kasih sekali, atas perhatiannya terima kasih sekali Bu. Mohon maaf atas kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tepuk tangan lagi untuk Bu.